Halleluiah. 2022 a ding nipi masa khangno hunte hong kipansak i biak Pasian in minthanna khempeuh ngah ta hen. A kipat nading Lai Siangtho hong sim ning in ah, tua ciang thungetna nei in, tua ciang hunte hiah project tha bangin ah a bantakin ah paisuak hi pah ni. Late number 33, tang 2na pan. Lyre khausai lasakna tawh Topa phat unla, harp zang sawm khausai lasakna tawh ama tungah la ngaihsa un. Ama tungah la thaksa unla, a ging pha mahmah hoihtakin khausai tum un. I biak Pasian in ah amah phat ding, biak ding a deih Pasian ahih manin ah Pasian i lungsim khempeuh mate suahkhia in ah Topa phat hi in ah, kipat nading thungetna khat hong nei ning. Itna minthanna tawh kidim kong it uh Pa Pasian, tuni nangman hun pha hong pia in Topa khangno hunte nong kipatsak theih man lungdam hong ko ung. Topa tuni in a diakdiakin thu hong ngen ung Topa. Pawlpi mi hong pai zo lote hi zong Topa lupmun tungah damlohna tawh Topa nangma i damsakna ding a ngak na tate ading thu hong ngetsak ung Topa. Damna hong piaksak ta in. Tua bek tham lo Topa Pasian, nasem na tate Topa nangman a om omna uh ah thupha hong piaksak inla, Pa Pasian aw, kote mah tawh kibangin nangma hoihnate na musak ngiat ta in. Tuni ka hun khempeuh uh ah Topa nangma phatna lasaknate ahi zongin, Pa Pasian nangma thu le late genkhiat nadingte ahi zongin Topa, ka hih na bangkim uh ah nangma hoihna nong musak a nong kithuahpih ngiat ding uh in Jesu khat bek min suangin thu kong ngen hi Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa in cidamna hong pia biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Nakpi takin lungdam ei. Tu kum a dingin ah khangno kikhop a masa pen Ziu Pau cih dan pianin ah kei le sianu, khangno makaiten hong seh tak ciangin ah kei ding hi nai kei bang a cih tawh na sangin ah nakpi takin lungdam ei. Thupat nai manin ah hong sau lo ding hi. Tawm, Lai Siangtho mun khat, Korin nihna a lian 9 a neu 6na maw. Note in na phawk ding, note in na phawk ding, na phawk ding uh thu pen in khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding uh hi. Hi takah gen nawn kei dong kitel lel maw, tawmcik khat ka deihna ah, khaici citak ciangin ah, na khat peuhpeuh i sepna, i bawlna hi taleh, bangci dia, a gah a pak mah tawh mite in hong nek theih ding gah hoih i hih theih nadingin ah, hih Lai Siangtho tungtawnin ah tawmcik khat a kikum hi ni. Ka deih thu in ah na khat peuhpeuh i sep tak ciangin ah, bangci dia, khaici bangin ah mah tawh citak takin ah semin, nidang ciangin ah min i a gah a pak hong lawh theih nadingin ah i sepna peuhpeuh ah citakin ah na khat peuhpeuh ah na khat leng tua pen hong manpha mahmah ding hi cih gen nuam ing. Tua ciangin ah, i tukum i thubulphuh bang ai ta? Piakkhiat kum mate. Piakkhiatna zong sum le pai zong hi tuan lo ai na. Na khat peuhpeuh i sep i bawlna zong piakkhiatna hi ei. Ai na leh hih na nuai-a nin na paihna zong piakkhiatna mah hi pah lel hi. Tua ahih manin ah, hih tukum a dingin ah, tha ka ngah mahmah i sepna, kei a kipan nu i pa i zong khangnote zong, i sepna i bawlna ah mailam ah mah tawh kum vei ciang, mite in i gah a pak hong lawh theih nading in ah hanciam ciat ni cih, tomno a kihanthawn hi ni. A zangkim zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam. Johan Masa lian 3, a neu 2. Khrist a siangtho mah bangin a lam-en khempeuh in zong amah tawh kibat ding, a lam-en khempeuh in zong a nuntakna uh siangthosak ding hi. Matthai a lian 6, a neu 26. Vana leng vasate ngaihsun dih un. Vana om na Pa un tuate a vak hi. Tuate sangin manpha zaw hi lo na hi uh hiam? Piancil a lian 1, a neu 22. Khuakhal un le phalbi un, sun le zan bei lo ding hi. Late number 3:5na. Lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi. Johan Masa lian 3, a neu 3. Khrist a siangtho mah bangin amah tawh kibat ding, a lam-en khempeuh in zong a nuntakna uh siangthosak ding hi. Rom a lian 12, a neu 18. Ahi thei laiteng, nang tungah a kingak laiteng mikim tawh na kilem un. Matthai lian 28, a neu 19. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh na nungzui, nangmah suaksak in. Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Late number 23:2na. Lo nona ah hong lumsak a, tuidam kiangah hong paipih hi. Late number 23:1na. Topa pen tuucing bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi. Late lian 1, a neu 1. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Philippi a lian 4, a neu 13. Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna nei ka hi hi. Halleluiah. Halleluiah. 2021 nuamtakin ah hong zawhpih in ah, 2022 ading a masa pen khangno kikhopna hong zangsak thei i biak Pasian in ah minthanna tang tawntung ta hen. Thuzaksak ding pawlkhat hong nei ning. Hi in ah, na na kisuang kei un cih a masa in ah tua hong gen nuam hi. Bang hong gen ding kiam cih leh, tunung kikhop tuahteh a meeting kinei in ah tua lai bang kikum ka hi uh hiam cih leh, a hih theih bangbang in ah tukum khangno mete hi a mai-a a kah ding khempeuh in i puan a hoih deuh silh ni cih mete. In Nipi ni ciang kizem lenlan in ah khangno hunteh kizem lo zaw deuh cih dan mete. Tua dan in ah pai hih manin ah tua update zo leng hoih hi cih. Tuni a te bel na kisuang kei un maw, tuni kigen pan hi teh. In a kikte bel kisuan theih ta maw. In tuni pen kisuang lo ding kuamah. Ok. In tua gen nuam hang ei. In hanciam ni. Hi in ah a hoih lo, hih hoih tuak kei ei mete, i cihte tua silh lo ding. Numeite bang mete inviting dress bangci ding ahi, i mit hong la mete, tuate pawl bangci dia silh lo ding ahi thei zahzah in ah maw. I angdawk lua, i niksing lua cih khawng mete, tuate pawl In ah a hoih thei pen in ah kizem ni. Khoh silh ding, necktie silh nop le zong silh ding hi mai. Ei hoih. Necktie kisilh kei, sorry. Necktie ok ding maw. Ei hoihsak dandan in ah hanciam ding hi hang cih tua maw. Hi in a diak in ah khangnote hong kiding lo zaw in ah, musician te le worship te a tamzaw a mai a ding hi ve. In tuate zong in ah nong hanciampih ding uh tua hong thum nuam ing ei. In tua a khatna maw, tuate, a nihna ah, lungdam kikoko nawn lo ding tun. In ah ahi thei dan ah pai ziauziau ding maw. Ken zong, khangno makaiten zong hih sung mun pan ah tuni in hih sungah thungen nong ngetsak manin sumpi nong donsak manin ah lungdam ei ci hong gengen nawn lo dingin i sep ding teng sem ziauziau ding. Amen. Tua le man ding, man baih ding, tuate zong a etlawm zaw ding mete. In sermon nong seh manin ah lungdam ei ci, lungdam hong koko nawn lo ding maw. In khangnote tungah kilungdam, khangnote in ah lungdamna kinei zaw hi cih mete tua. Ahi zong tua lungdamna gen thethu man lo hi ciangin tua teng dingto dingto sek in ah thupi lo a, i hun tampi a bei ding tua i deih lohna maw. Tua hi in cin tua teng le khat i phawk dingah, Pasian in i lungdam koh ding mete tua. Khat ka gen nop lai om in ah Pasian in ah thupha hong pia in ah hih bangin ah i kikhop theihna nakpi tak mete lungdam huai mahmah hi. In i kikhawmkhawm thei lai diam thei lo mete tu laitak, COVID-19 a khatna Omicron a nunung pen i cih. Tua in hong huzap in tun zato kilum ngeingai in ah, khat hong kipan leuleu ve in, Pintit gamah hong kipan leuleu in bang ciang hong hi ding cih. A khat zong tun tuk ngeingai in ah khat pen na kipanpan tai ve malai-ah in. Tua bang hi in ah, thungetna zong deihtak mete i hanciam ding, tua khangnote lam panin ah tuni thuzaksak ahi zong tua i phawk ding maw, tua hong gen nuam ing ei, nakpi tak lungdam hi. I tawi sumpite apna nei ni. Itna tawh kidim ka nuntaknate hong kem Pa Pasian, tuni in ah khangno hun nuamtakin ah nong zangsak thei a, hih lai munah ka lungsim ka pumpi bek uh lo in ah sumpi themkhat kong puak uh hi. Hihte khempeuh nangmah in a kilawm a kituak a siangtho in ah nong sansak a, nong zatsak nading utin le a piakhia mimal kim tungah thupha om ngiat hen ci-in Jesu min siangtho suangin sumpite kong ap uh hi, Pa Pasian aw. khuazin ahi leitung ah. Huih kilangin kei hong nawk e, nung le mai-ah meivom pi-in hong liah hong dal, ka khuazin a tawp ka tun zo dia. Sepna pio a langpan nading, pahtawina sang gensia tamzaw, ka lei mit tawh en leng lungkiat huai lua leitung, ka kha mit tawh en leng Pasian mu ing. Vanlau Kha Siangtho aw, kei tha hong guan in aw, haksat om lohna mun hong lenpih aw. Vanlau Kha Siangtho aw, kei hong hopih in aw, nang lo in ka kha zong kikhin zo keng. Haksatna mual le kuam hong kantanpih in aw, ka liammate khempeuh hong damsak in, na angsung hong sial in aw. Tongkhutpih ding khat zong nei lo, vangiakte hong dawn ding om lo. Sun ni tung kuan bang e, ka khuazinna lampi, khua Myanmar in inn kong tung zo dia maw? Ni aw khatvei hong tang lai aw, kua aw khatvei hong zuh lai aw. A po nai lo khaici te hong posak inla, a lim a namtuite hong gahsak aw. Vanlau Kha Siangtho aw, kei tha hong guan in aw, haksat om lohna mun hong lenpih aw. Vanlau Kha Siangtho aw, kei hong hopih in aw, nang lo in ka kha zong kikhin zo keng. Haksatna mual le kuam hong kantanpih in aw, ka liammate khempeuh hong damsak in, na angsung hong sial in aw. Vanlau Kha Siangtho aw, kei tha hong guan in aw, haksat om lohna mun hong lenpih aw. Vanlau Kha Siangtho aw, kei hong hopih in aw, nang lo in ka kha zong kikhin zo keng. Haksatna mual le kuam hong kantanpih in aw, ka liammate khempeuh hong damsak in, na angsung hong sial in aw. Lungdam kohna om ei teh zom suak ning ei. Halleluiah. Topan damna hong pia kik ahih manin ah, tuni-in ah, hun pha mate lungdam ko thei dingin ah Topan hun manpha hong pia ahih manin ah Topa tungah lungdam ko ing. December 20 ni a kipan lupna tung ka ngak dipdep pen Zani, zanhal cianga thokhia zo pian pan maw. Ina, phone khawng zong en zuzu deuh pan ci ni. In tuni cianga Topan biakinn hong puak zo ci ni maw. In lamen vet lopi a lupna tung a kingak hi na. Christmas bang pen lupna tungah bungbu seusau a kidawn hi na. I ngaihsut tampi tak hong omsak en. In tua ciang Pasian hoihna zong tampi tak mu ci ni maw. Banga mu ka hiam cih leh, hih neu lai-a lasak, Sunday school lasak bang le, nu in Jesu nong it hi cihte khawng e, manpha mahmah na hi cihte khawng, cihte khawng ka lungsim sungah hong om e. Hi na, i nuih theih ziau na mah, i nuih i maitai theihna nangawn zong pen a manpha mahmah, Pasian mai-ah i hamphat mahmah hi lam khawng tel thakthak pan e maw. Amen. Topa hoihna tampi tak tel in ah, bang hia, ka lupcip lai bangah, ka lungsimah hong suak lai bang bang hiam cih leh, kei pen ka natna hong gen vet ning mate, ka nat dan gen ning in ah. In, 20 ni nasepna pana zingsang kia lam ne khit tak ciangah nasep ka lut sawm leh ka lung hong ngam, ka sung hong dim, ka luak hong suak in ah, tang thei vet lo maw. Tang thei vet lo in tua ciangah, makaite gen in ah tawmvei tawl ngai in ah, siavuanten, wa sungah nasepna siavuanten hong en in, ngen zong hi tuan kei, ka ci nuam kei ka cih leh, zatui thawl sung khat ah tua amau i zat mahmah mate, orange vuite thawl sung guak na tuang dawnsak ziau e. Hih bang mawkmawk kei ven taw ci-in amau lungkimna ci-in dawn. Nailang khawng khit ciangah hong pai leuleu in ah, nailang val kitu thei lo ci maw. Amang kei nailang val tu thei lo kei, ka ngap nai lo pi, ka sungnim ka lungam hi ven ci. Ta kingah lo hi ci pung mawk hi a, vai ciang, tua dan hi leh ci. Nasep la ngap nawn lo in ah, Sia Khai Boih hopih maw. Sia Khai Boih zong amah zong khuh kawm thalthal sa maw, tua tawh pai phei in ah hong dawn. Hong dawn in ah ciah. Tua ni a zing ciang bel a ngap pah ding kisa lel kai ciangah a zing ciang, zato zong pai lo maw, zatui zong ne lo hi mai. Ibuprofen tang nih khawng ne nge tua. Tua ciangah ni thum ni tak ciangah nuam lo pianpian tek ai ciangah, ci ni maw, ka lu pen hong na tektek pian ai ciangah, emergency, urgent care a pai sawm in ah, Kimkim tawh ka pai vua leh, urgent care nangawn zong appointment la kul ta ci ni guai. In appointment la kul in ah ngah lo. In tua ciangah hong suk tektek pian ai ciangah ka lu. Tua a natna pen kia pen a lamdang dan ci ni maw. Hih pana, hih kikal teng e. Hih kikal teng a guh pen khawn cih takang khawng e, a kitam ding bang ke. Ahi lam pa lo, ahi lam a vok koimah pa lo. Hih a mai teng bek e. Ka laisa hi thei vet lo. Zana lum. Lup ding bang ciang pen, i tal hi ci kei leng kimu thei lo i cia bang ngak kul i cia bungbu seusau na mawi tung ai dana. In, tua cianga, tawmvei khawl, minute 5 khawng khawl, tua khit ciang nuam tawmvei ci ciang tawm ci kihei ina, lum dek taka om, ci dan. Ciang minute 5 khit ciang tawm ci kihei deuh ina, lum dek tak cianga, dam taka kihei ina, thal lup zo, ci dan e. In, thal lup nang pen, nai lang bang hun a kila hi e guai. A baih loh dan maw. A kitam dekdek tawh kibang ei ve, en leng kitam le kilawm. Khang zizia le kilawm maw. Khang zizia le kilawm. Hin, tua dana om ina, dena zom to ning ei. Cianga, siapan, zatui hoih theithei cianga ci. Amah zong, siavuan hei lo amah tampi tak, tui ciang na nei hei cianga. Siapa hopih, siapan, e lawm na lekhana dan pen, piang kei vaw nat gualte hi kei ven tawh, emergency na tai mai ding nia le ci. E ci. Tua ciangah lungkhat hong nuam lo pian pan e. Tua kei le lutang na khawng sa lel ina zatui tang khat tang nih na leng dam ding kisa maw. Hi na tua ciangah ia Sia Cincin hopih. Amah zong hun na ngah bilbil ahi cianga nai 3 ah hong pai. Ia emergency tai. Ka tai vua le kei tua lai khawng bel a tang zo nawn lo, a kun cip, hi ci cip mawtaw tungah. Ka hi tawh kineng le nuam a, hi dana, neng le nuam. A hiang gak leng kingah lo, hi sa, i khut tawh ban neng teta leng nuam. Mawtaw mai-ah, hi ci nen teta lam pa pai. Sak hi na, phual tun tak ciangah. Siavuante zong ngen pah bilbel suak ve, lawm pan bel, hite pawl bel, nai 1 bang kikai thei om tak ci ci ei cianga, oi le dah siang e le ci, a thuak ta le thuak mahmah ta ei ciang. Hin, tua ciang siavuante hong pai ina, khan khat hong pia ziau in ah, tua tengah glucose hong khai maw. Glucose hong khai in ah, natna teng khawng dongdong glucose hong khai in ah, thawl nam li nam nga khawng hel, nam li khawng hel le. Hel in ah, tua ciang a hong dongdong, hong dongdong ci mai ni maw, na bang na tua ci hiam, na tua ci hiam ci in ah, tua ciang a, a na lu a nat ciang bang le khana teng om hiam ci in ah. Ka lu a nat ciang pen ka sung nuam lo lianlian e, a lamdang dan maw. Hih tua pen tut nei e. Hong khawn lian, hih hong nat ding ciang koi bang a le khana hong pua hiam cih leh, ka khulnel hong suak e. Ka khulnel hong suak in ah, hih teng hong suak in ah, tua ciang a ka khulnel teng nul, ka nul tak ciang ka lu dam tak a hong kipan in ah, hong khawng geihgeih. Aw, ka khulnel hong suak lian leh ci, lupna tung pai phei kiden na lian. Tua ciang khawng geihgeih in ah, tua hong khawn a kipan lian leh ka sung kilok lian se ci dan e. Zunbuk pai lo phamawh ci dan khat a om se. Tua pen ahi la na, cia la i sung khawng la nim sung la, ai bai a sung khawng kilok ahih ciang a, a vek a thuah ngeingai e. Hin, Pasian huna tawh hih i nat gual mate, i bukkhu le gawlnat in hong kop lo bilbel ci ni maw. Bukkhu hong thuah le bang bel a kisi phial hi mai lo deuh guai. I khuk lo zong nat ci ta dai ven. Bukkhu in hong thuah lo ci ni maw hi na. Tua na om, siavuan pa nang dongdong in ah ka thu teng ka gen leh, tua leh nang bel um a huai pian ci hong ci in ah, nang dawt to ziau e. Na ka hong sit in ah, a nang positive ve le hong ci e he ci. Tua ciang a lungsim khat kidang pong mawk e. Hi na ai zong, kei khuh lo maw, khuh lo. Tua ciang, ka sisan pongman pai ci mate, ka vek khempeuhte pongman ahih ciang a lumsak lo. Tua hi kei in hu khawng kisap khawng le bel lawmte lumsak suak ding dan hi. Hi na hong ciahsak king ua, nitak nai 9 kim pua lai ah, Pa Mang Sa le Nu Niang No in hong dawn in ah ciah. Kal khat sung tua bang a thuak hi na. Lamdang mahmah, tua laitak a ka lungsim sungah, ka thuak ka lup komkom ka lungsim sungah ka lasak pen bang hiam cih leh, bale tua i la tomno ah, lungdamna ko ding sim lo, leibat dang ken nei nawn keng a ci pen. Tua bekbek ka lungsim ah ngom e lamdang. Ka koi ci dan a le ci. Lupna tungah lum ngiungeu, lungdamna ko ding sim lo, leibat dang ken nei nawn keng cih pen ci in ah. Khuanung ngaihsutsut, ka lu ka phot ding ka ngaihsut ciangah, Topan ka lungsim sungah thakhauhna hong guan hi. Amen. Mi tampi takte in ah a sihna uh mate. Hih Covid hangah mi tampi takte a nuntakna uh bei in ah i dukuan kikhen, nu le pa kikhen cih tampi tak khop in ah Topan hihte khempeuh nawk zawh nading thakhauhna hong guan in ah, ka lungsim sung tawng na guan uh, Topa hoihna, lungdamna ko ding sim bekbek Topan ka lungsim thakhauhna hong guan hi. Hih la ka sak tak ciangin ah bang tampi tak, tua ciangah i Christmas khawng zong lung bale ut mahmah, en nuam ngaungau ci ni maw. Video phone limlim ken thei lo i cia, lutang na lo i ciangah ken thei lo in ah, hong in ah, hubok, hubok sa ngai ci dan. Mi tampi takte in ah hih bangah a sih theihna uh mate, nuntakna bei theihna pen kei Topa in ah, kal khat sung bek thuaksak ci ni maw. In ah maisak dih vo, lungdamna hi. Hin, tua dan a, tua ka la, ka lungsim ah hong suak la bang pen, a tang nihna bang, bale, hong veh, natna in kei hong tuam a, hong veh ding ka neih loh lai mate. Thoto in na dam zo hi, hong cih man ka dam siang ta ci in ah. A la tang bang ngaihsun ah, thoto in na dam zo hi, na dam, hong cih man ka dam siang ta ci napi in ah, lu nangawn zong tang ngam lo cih khawng zong ngaihsun e. Ahi hang Topan ka nuntakna sungah mate, ama tha tawh thakhauhna hong guan gige ahi lam. Topa kiang bekah lametna om ahi lam. Ama tungah lungdam kohkoh ding bek ahih leh Topa in tel, citak hong telsak mate. Ina, Topa tung zong lungdam mahmah ing. Ina, ka ngaihsut tampi tak hong kilaih. Nidang a hi leh biakinn ah kikhop khawng ka pai ciang a, ci mai leng music tum man, tavuan kiseh man khawng ka pai hun a tampi om ahi ve. Hi na, worship khawng makaih ciang, worship makaih ciang bang bel a tangtang om zaw deuh in, ki-apna om zaw deuh, Pasian lunggulhna tawh kipai hi na. Tua lo bang ka pai hun, Pasian biakpiakna ka pai hun pen a mawkna, lunggulhna om vet lo a ka pai hun tak na ci a tham ahi ve. No zong na tho ci tam thei lo kei bang. Hi na, hun ngah man zong hi, tua ciang, music kiseh man khawng zong ka pai hun tampi tak om na, tuate khawng upan tampi tak ngaihsunsak hi na. Aw, Pasian, ka Pasian phat dan nangawn zong kei le kei zong khat veivei a thei lo. Ka phat nangawn zong khat veivei a ngaihsun kha lo ka hih lam khawng tampi tak telsak e. Tavuan a ya ka pai hun khawng zong tampi tak omsak. Hi na, Topa in a, tavuan a za in pai nawn lo ding pen hilh, citang hilh ta hi ve tun. Amen. Bang thupha i sang kei zong bangbang ah lawhcinna i ngah kei zong in a, Pasian pen phat ding a kilawm ahi ngetna. Hih bangah i khut tat theih nangawn zong Pasian thupha ahihna mate. Nu in Jesu nong in i cih khawng zong Pasian thupha ahihna. Amen. I dianna, hih bangah i kiheihna, i tut hi siat theihna khawng zong Pasian thupha ahihna pen tampi tak, hong kei le kei limlang a kian dana tua ka lup sung teng pen tang zo lo hi mah ta se leng Topa limlang dana hilh thu hilh tang hilh tampi tak hilh dang mu kha. Ina, a tawm lai ciangah ka lungdam mahmah na Topa tungah bang lai hiam cih leh, kum thak sung kikhawm phial mah leng zong, gola hala teng tawh, ciamnuih teng tawh ka hun bei lel dinga, aw Topa in kia dinga thu hong hilh nop, hong lah nop, om a lupna tungah kal thum sung bang lumsak ai ve maw cih pen tel pan e. Amen. A hoih, ka lupte hang ka thuak laitak ka thuak sam hangin ah, Topa in deihna nei hi ding hi cih pen bel ka thuak cih, ka nat cih la kipan bel ka lungsim ah om pah hi. Tampi tak, limlang dan ka nuntakna, ka Pasian min phat dan zia khawng, biakinn ah ka pai ciangah Pasian min ka phat dan zia cih khawng pen Topa in tampi tak hong hilh thakthak maw. Hi na, a mawk, a hawmpi ah ka pai hun tam lua a na hih lam khawng tel thakthak e. Hi na, i Pasian pen phat ding a kilawm taktak ahi mate. Kilawm bang ei i phat zo kei amah pen phat ding a kilawm ngiat hi mai. A tawpna in i phat khak kei leh Topa in suangtumte nangawn a kikosak thei mate. Tua hi ciangah tua hi a ta lian Pasian i phat khak pen, i damna tawh i phat khak pen na kham phat mahmah hi hang mate. Cih pen tel thak ci ni maw. Ina Topa in tampi tak tel thaksak ahih manin ah, natna kawmkal ah mi tampi takte in sihna kahna, tua laitak a, wa, Hallelujah chorus, bale, wa sang, Sia Sangpite maw i pakale. Hallelujah, Sia Sangpite Kawlgam a Hallelujah Center, worship center, ina. Tuate a khat hong pai ina, tuate a khat ken hong in, hong kha ina, a thulu pen, mi a kim lo Christmas cihna khat ema thulu khat. Lu masong nei Christmas cih khat pen om ina. Wa a sudawte khawng hon khatte khawng amau interview kei e. Ina interview, thudotna khawng dona. Tua tengah tampi tak pen lu masong nei Christmas a cih pen hon tampi tak na na zang mawk uh hi ve. Hi na tua kawmkal ah tua khawng za kha kai ciang a laisai. Mite a dingin lu masong nei Christmas, a nu uh, a sanggamte uh, a pate uh, tampi tak sihna, mate, lunglen khuangaihna tampi tak tuak. Hih Covid hanga, Covid hanga lunglen khuangaihna tampi tak, lu masong nei Christmas cih nangawn thulu tawh bang minna om liang napi in, Topa in sih theihna pen, a tawp sih theihna tampi tak kawmkal ah mate, hong thuaksak hangin ah Topa in damna hong pia kik cih khat pen ka lungsim ah phawk thakthak ci ni maw, Topa hoihna mu thakthak ka hih manin ah. Tuni in ah zong ngap siang nai lo, ka khut khawng bang tun ling dikdik ta e. Hi in ka lung bang am lai maw, ka lu zong na lai hi in, a hiang Topa in damna hong pia ahih manin ah, note mai le Pasian mai ah Topa hoihna, lungdam kohna hong nei hi ing ei, lungdam ei leh. Kei zong kam khat kam nih khawng gen nuam ing ei. Dena lawm mung gen dan mah in ah, tua 20, 19 pen ei panmun kitel ni ven maw. Tua zong bel Bukkhuh kipan khin kai ve. Kei bel Bukkhuh ka kipat a leh pen kal thum theihsa maw. Kum sim tua ci pian. Kam pak lo ve. Tua bel khat dei ka khuhna ka la bel, aw, kal thum Bukkhuh ni ngei cih bel kei le kei a kithei pah maw. Tua hi in ah, 19 a zong kei Bukkhuh khuh khin ta in ah, tua ciang a, tua 20 pan lawm mung dawn in ah, tua zong khuh mahmah in ah, a tua zing ciang tua ni zong na sem thei nawn lo, mawtaw hawl ka hih tak ciang a, senpi lo in ah. Tua ma kal a bang a pen hong kawm pen pai ni in ah, Covid nei na hiam hong ci pah. Bukkhuh hi ngei ci ken. Aman bel Covid hi inteh hong ci in, Covid hi kei ci pong. A hiang a la kitest lo maw. In khon hang hi ci ziau ka hih ciang a kei le kei siavuan kisem pak in ah. Tua teng tawh hih bel nak khuh luai ngei senpi kei ci tua kal pen kei zong na sem thei lo khuh cih taka khuh in ah. Tua ciang a, tua kum thak zong muak thei lo in ah. Tua ciang a worship night a ding a zong sawspit ding kiging mahmah ci ni. In ah, a hiang a Bukkhuh khuh ka hih ciang a senpi vet lo. Tua ciang a, a mai kal Nipi ni zong kikhawm thei lo, khuh lua. Aw, Nipi ni kikhawm lai leng kilawm hi. Tua ciang Nipi khuavak ni, Nipi khuavak ni zingsang pan a ka khua hong sik e, khuasik le cisa hong kithuah lian in ah. Tua ni pen thawnno zong ahi ve maw. Thawnno tawh zing tung a, a zi Ciang Bawi tawh kiho kha in ah. Ka nih uh a kibang lian dan ahi ve, a hun zong kibang le kilawm lai, ka veng ta un ah. In ah khuasik lumcip tua pan a ni nih lumcip in ah cisa khuasik in. Kisit leng ei zong Covid mah bel om phial tam ci mai ing maw tua bang bel. In kisit bel kisit keng in ah, tua ciang ni thum ni pan in ah anteh tui ci bang hi a tuamtuam ne zo in tua pan a an duh pah bilbel in tua tua an ne to in ah. A hiang ka khuh bel dam siang lo, tu dong ciang mah dam siang lo maw. A vot lua khawng a om leng nak khuh mahmah in ah kitun. Tua ciang kei a pen ka hamsiatna khat ah ka inn uh hit thang hoih lo sese. Vot cih taka vot ka inn uh hit thang hoih lo lian. Tua le khak zel. Nai 4 nai 5 bang khak ding in ah tua ciang a hong leng tawmsak kik zel e. Tua la a vot sungah kigim lo zel in ah pum thuak hi mai. Hua pam a pai phei in ah va lei pak leng zong a senpi hi napi in lei bel lei in ah lei hak lua. Ka lei zawh nai 2, nai 2 ciang ah a bawlte hong pai in ah hoih leuleu. A kisap sung teng ah lei kha lo. Tua zong pen hiah lawm mung tawh kiho in ah hit tha ka nei, tua dan tua dan ka nei ci. Ei, kei zong va lei ning ei ci in ah, ua ka va lei phei hi in ah ka lei zawh a sawt lo ah bawlte hong pai lian. Nuai zang man lo tawm se lai le hoih ding ven maw tawh. Cih ding a lai lo deuh in ah. Tu in ah Topa'n ka bukkhuh bel a dam hi ta maw. Tawmcik a lah piah bek a, a khuhkhuh lai hing. In ah a dam khin hing ci hong theisak ing ei. Tu in ah Topa hehpihna tawh cisa natna a tuamtuamte om nawn lo in ah tuni zong thupha puak vakna ah cidam tak mah in ah vak zo ka hih manin ah cidamna hong pia Topa tungah ka lungdamna ka ko a, thu ngetsak pawlpi mi a neu pen pan a lian pen tungah zong Topa in ah note i kitangsapna khempeuh ah thupha hong pia hen la, ka dam loh sung bang zong nek theih meh minsa, an minsa hong puak tam mahmah in ah, kei bang lamdang sa zawzen ing in. Kei bel ka dam loh hang a, tua dan a an duh lo lua hi lo in, an bel hai cih tak a hai. Hong kipia bangbang ne ziahziah. Hong puak teng la, hong puakpuak in ken la nene lel in ah. Nakpi takin ah lungdam ing, Topa in ah thu ngetsakte ahi zongin ah, a tuamtuam hong buaipih khempeuh Topa in ah innkuan kim, mimal kim Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ei. Sorry peuhmah e, ken worship om mah san na tu phiuphiau in hong ngakngak e maw. Bukkhuh tek dan hi ve maw. Kiza theuhtheuh bek ei vekpi in. Kei zong ni nih ni thum sung cisa in a maw. Baih kei mah ei cisat bel. Ka suah ka khan nih vei ka cisatna hi lo dia. Cisa nei ngei lo maw. Ina tua pen cisa, cisa vitvit ina. Siapa ken ka ci a sa dan hi bia ka khua dam lua ci kei ina. Puanza bang ngen phapha zawzen Sian Kim in. Na gei ang lum nawn kei ning ei kici ina Sian Kim kiang pan taikhia in kei khan dang a kei guak lum in. Khua dam lua he maw tawlpi khat khuasik a thuak kei ci uang. En tua teng pen. Kei zong dam ta mate i vekpi a tun a dam lo tampi tak zong za lai hang mate kei bang thu ka nget ciang a min a ka ban lawh khak lo hang ina thungetna phawk tangtang hang cih maw in a min i phawk khakte hi zong i phawk khak lohte zong thungetna i phawk den ding. Tua ciang mi zong sang khak kei mate state dang khawng kikhopna zong khak kik cih khawng zong za hang ina ei pen Pasian hehpihna tawh tuni ciang dong i dam lo, a dam lo tampi i om hang. Inn kim phial a dam lo ngeingai sam na ve hang ina mate zato tunga a gim lua om lo hi ciang tua mahmah zong Topa tunga lungdam koh phapha ding cih ka lungsim sunga hong suak hi ci hong behlap nuam ing. Hampha ing ei. Phot zawzen dena Sia Cincin in lungdam kohna tam gen lo ding ci ei ciang. Kum thak ei ciang. Lungdam kohna la hi. Ina tua khit ciang ina siapa na nunga i bang tu kum a cih mate dena gen, Tangmangpu tawh zong a kiciam bang lanlan kei hong in na kiho leng zong tua zan kituak ding hiam. Kibang pian maw, kizawi tawn mahmah ung cih. Ina piakkhiat kum ahi mah bang ina piakkhiat kum le kipiakkhiatna cih, tua a min vawh nin la thu tuamtuam pawlkhat gen masa phot zawzen ning ina. A masa pen ina, thupi het lo napi ina khangno hun ahi man ina khangno tampi tak ina i zuih theih khak leh ci ni maw, siapa nuntakna themkhat le kei nuntakna themkhat, ka khangno nuntaknate uh, hih tengah khangno ten zong mate i zuih theih leh hun om lai in maw, dena tangmungpi cih dan man hun om lai ina Pasian thupha i san theih ding leitungah tawmvei nuntak sung ina i thupha san theih nading pen lampi i zon ding ci ni ei. Ina a ko a pen hoih pen hi hi lo maw, ko a manpha pen hi hi lo ina tua dan i gen tak ciang ina kiphatsakna hi lo ina Pasian in hong ompih takpi ahihna i lungsim takpi tawh i kipiakkhiat nak le, banga i sep takpi nak le hong mu den i hihna khempeuh ah mate, hong mu den Pasian ina, na ciamteh lua mate tua a gah pen a kilo ahihna themkhat gen nuam ing. A masa ina siapa thu themkhat gen leng, pawlkhat in bel lamdang sa khan uh cin ah. Siapa pen amah lai thei ci ni. A unau sung ua zong amau pen, khualam ah zong a thei zong tampi om nu cin ah amau pen lai ka tekpan zong lai deihsak maw. Tua mah bang ina lai zong, sin toto hi napi in ahi zong ina amah le U Mung pen a tomin gen le hang, sang a lungkim zah uh kah kha lo maw. Siapa bang pen GTI a man tak cianga, engineering ci ina civil engineering maw. Hi Kawlgam a engineer i cihcihte, tuate lei lamte, inn lamte, tua cianga, sensang ci se ni maw. Tua engineer a ngah hi napi ina tua pen sang a zop nadinga innkuan unau kicing uh ahih cianga Baih lo maw, engineering kah ding pen baih het lo, kum khat ah a teng bang a bei ding ahih ciang a kah ngam lo. Tua khit ciangin ah tua sungin ah nu le pa sanggamte ngaihsutna in ah, ama gen theih zel dan mah a, mate Zangkong ah mi khut nuai ah sem, GTI man ahih ciang a tua tawh sang zom lo in ah tua bang a sem in i nu le pa sanggamte en in ah haksa pi a nungta to ci ni e. In ah tua panin ah Korea pai tak ciangin ah zong a lungsim sung bel sang a kah nopna suak mahmah in te ama gen dan in ah mi tawh sui, i taw khong sui uh ci maw, a gen ciang. Tua khit ciangin ah hong ko ngiat uh ci maw, amau pau a lai ka sin tak ciangin ah hong ko cih khong gen tak ciangin ah inn lam ah om hi leng tua ciang hi lo ding cih bel tampi tak a feeling ah om ding. Tua banah na sem, tua bang a hanciam to, haksapi mate mi nenniamna ci ni. Tuni teng a zong nu le paten, i taten, khangnoten i theihpih khak loh hang i nu le paten tua dan mah haksatna thuakna tam mahmah ding uh mate. Nu le paten a genkhiat ngam lo uh le i genkhiat ngam loh ci ni maw. Tua dan tampi a tuak om kha ding hi hang cih zong pulak nuam hang. Tua ciangin ah tua panin ah US a pai lai un a gen bang hi leh, aman zong hun zatna gen ngei maw, tuipi tunga pai laitak un hi dan a tuihual ahih ciangin amau, ci mai leng dailen buki tungah khuazing sungah cin kitu thei lo ahih ciangin lupsa pai in kihual den ung ci e maw. In tembaw kham, ye lai mu maw, in tuikham, tuikham in ah tua dan in ah ka om uh cih khong a gen uh pen haksa sa mahmah ding. Tua khit ciang mi nenniamna thuak mate, an kham lo ahi zongin US a tuntung zong pen Pasian hehpihna zong ci ni inla, aman a lawmte a dingin ah, bang ei a, hi lamten a sai lam ci maw, ei a tamzaw in bel thei kha lo maw. US pen direct a lut in ah, lut thei in ah, ei pen a tamzaw pen Malaysia, India pan pai ciang theihpih kha lo ci ni. Tua dan a sai lamte pen, siapan aman lai paina thei zaw deuh ahih ciangin a lawmte a ding bawlsak. Bawlsak in a lawmte ong hi se ahi ve. Amah kia. Aman mi a ding bawlsak in a bawlsakte ong in ah, aman amah a kiat tak ciangin aman mi cial in ah cih dan mate. Sini le cial maw. Amah le kan cihnopna ze-etna mate mi tungah kipiakkhiatna ka gen nop luatna hi maw. In ah tua a lawmte a ding a man hoihtak bawlsak in a lawmpa bangin thu ngen lo nai ve, na thunget lawmte thum tawh pai ci ve maw. Na thunget loh man a a kia nai ve ci ci. Aman lai bawlsak in ah, a lai bawlsakte in amah pen na thunget loh man a kia hi teh ci. Ci leng ei bang hi leng kikhasia mahmah ding mate, i feeling khat ah. In ah, nop het lo ding. Tua khit ciangin ah mi in ah sushi sem cih khong tua hun lai khong a pen, ci mai le hang siang gen mahmah le inn nasem dan a kingaihsun maw, ei mite in ah. In kei tun ciangciang khong zong tua dan tampi kiza lai maw, sushi semte pen, ka nasemte uh cih dan a kici e, in kammal zong hoih khol lo, i bil a kha ci ni maw. Tua dan a nasemte ci a kihopih hi in ah. Tua ciang an khong zong a kibang a kipia lo cih khong maw. In inn lam a sila la hi sam lo mate, tua bang dinmun tampi tak na tuak kha ci ni. Ahi zongin ah aman haksatna tampi tak na sin, zumvai hi ta leh, hi, green card hi ta leh, senpi pah lo, mite kum khat a senpi ziauziau leh amah pen senpi vet lo cih khong. In haksatna tampi tak tawh tua teng a na phut pen, a tua bang a na kipiakkhiat pen ei teng in ah ci mai ni ei. Ei Pasian hehpihna tawh siapa hong huhsa vive hi hang a ci nuam hi kei zaw ing ei. Mate, ama i kipiakkhiatna a na thuaknate hang a khat le nih in noptuampi hi hang mate. I zumvai ahi na, i green card vai ahi na, tua khit ciang na citizen vai khong ahi zong, i lanna bek zong siapa pen khatvei phia ong vet lo e. Ama ang gen ahi maw, nop kei le na dong kik leu cin. Ken, li vei ci maw. Kentucky ah ka nupa vua phi in ah, tua le aman ken khatvei phia ong se kai ve. Tua pen siapan zong kei na sia hi in ah, bang hang ken nih vei thum vei phia ong lo in, nang ka tabeh nu a sia siam hi, hi se hi ve. A siapa siam hi ve nga, nang khatvei phia ong ci se em. In ah, aman pen Kentucky license haksa mahmah ciang ngah vet kei ni teh. Khatvei phia ngah lo ding hi lian. Tua le ahi tun hi, sorry, California a pai ngei ten thei ding hi ve hang. Mawtaw hua lam nga, hua lam vive nga, ei a dan a kithu thei lo e maw. Hua lam vive nga, a lampi teng a pai in hua lam vive nga, kithu te hin parallel parking te maw. Tua pen haksa mahmah hi ve. Tua thu ciang a, tua pan a kia hing ci hong gen hi a khia e. Hih teng pen koici thu le hang ki-ong in um na hiam ci ka nupa ua, a phi na ngiat ang paipih in a va phi e. Tua le ka lut le ngah ziau ka, vial mahmah la na hih thei vial a. Siapa na, ka cihnopna hong kicua hi lo zaw na, aman na thuak hi nai ciang a, kei a pan baih no khat tak a. Ken Zangkong a la a tui cong na nei mate, a haksa lo khat tak a. Koici on, koici ngaihsut theih na hiam, ka khuak in ban vet lo, koici bang a, hih kithu thei ding hiam cih pen, ka ngaihsutna suak thei ngei lo ci e. Tua le, Zangkong a motor license ka phi lai a, tua dan a kisin ahih ciang a, tua hang a hih thei hing ci. Tua khat hi mah ding ngai ve, hih bel motor sin ngei lo ten thei lo mah ne veng ci e. Ka cihnopna, aman na thuak khin, na ke khin, haksatna na sin khin, na phu khin, mate, tua ahih ciang a, kei hong hilh pen, ni khat ni nih hong hilh, tua na leng bangzah ta ka thadah hiam cih leh, a lai sim nuam lo ka hih ciang a, aman ka gei ang sim. Kei tu, kei TV en kawm. Siapa na, hoih tak en ve, sim ve ci, aw hi, maw na sim sim o ka phi ciang phi ziau ding ci na. Siapan ka gei pan a lai teng sim sim in ken a phi ciang a phi. Hi zen kai ve, tua tawh ong. Cih khawng. Citizen ka phi zong tua bangmah siapan pen, amah pen Pasian hehpihna tawh lawp mahmah in a green card na leng zong aman pen kei green card ka ngah ding lawp cihtak lawp, bang hang lawp lo peuhmah na hiam cin. Tua green card a kine thei la hi lo a, ken ci e. Tua pen siapa pen khasia liang e. Kei maw green card ka ngah theih nading a bangzah hanciam ci kei. Gen gen ma haksatna teng khawng gen. Tua pana, kei phi ding tak ciang a, aman tua dan mah a, na lai sim in, lai en in ci e. Ca green card hih ding ciang citizen nei ve maw tua pen. Green card lai a pen, kha thum bang cu tena aman lai na ten khin e. Ken pen, awlmawh vet lo. In, i ngah lo hang zong phamawh lo hi mai ve, bangmah awlmawh nei khol lo. Tua teng tawm in, citizen ka phi leuleu ding ciang, tua bangmah. Kha guk bang cu tena hong tensak zen e. Na lai sim in ci ci e, sim peuhmah lo e. Siapan teng a sim sim question 100 ahi aw, na simna. Lum ding hi leng sim ngangngang, aman sim ngangngang, ken ngai gige. En ka cihnopna, kei a zi ngiat, kei hoih lohna kipholak hi zaw lo in a. Ei teng a ding a mate, a thu dan in ci lehang, kei zong lai a thei lo i sam lo ing a mate. Na sim ziau leng. A man ding. Siapan a lot ngah dong phial a, oi, sorry. Ka gei pan a hong simsim sak in a. Ei teng khat veivei tak ciang, ka hih ci ngaihsut, sut kik tak ciang a, citizen phi ding khawng, lai hilh khawng. Na hih ci lungduaina pen, nang i na pianzia na lungduai zong thu khat hi in a. Kei mahmah in sim nuam vet lo ka hih ciang a khauh, 100 vei bang na simsimna hang a, na lungduai ahih ciang a mi teng tung lungduai hi ni teh. Kei tung nong lungdam ding hi bang cin, ka nih ua kiciam muih. In tua dan khawng na na om hi cih khat maw. A khit ciangin a thuakna ka cihnopna maw. Khangno hun sunga ama a dinga tetlan ding mate pilna sangpi a sin theih nading om hi napi in a tua teng khempeuh nusia in a nu le pa a itna, sanggamte a itna mate innkuan a ding a ngaihsutna in a tua pen ama le U Mung bang mate cini kipia khe ngiat uh ama teng uh a vai teng uh nusia mate nu le pa sanggamte a dinga a kipiakkhiatna uh pen tua teng a gah pen khat khit ciang khat. Mihingte na hi le bel, bang a le tuate tung pan om hang kithuk lo a le, ahi kei le tua lai-a tuate, tua zahta a teng tampi ka huh hi ve aw. Mate sang kah nading ahi zong, ahi kei le biakinn lam nading khong ahi zong, cih khong om thei le kilawm ahi ve maw. Iang tuate sanga itna mate, Jesu hong itna mah banga innkuanpihte, u le naute it mate, nu le pate it, tua a kipiakkhiatna hangin ah Pasian in ah a khangno hun sung haksatna tampi tuak ta se mah le ei teng tawh hih banga mate a lungduai zaw ding, hong makai zo zaw dinga Pasian in ah Mosi tungah a piak thupha mah bangin ah siapa tungah hong piaksak hi ding hi cih khat zong gen nuam ing. Siapa phat gawp nuam hi lo in ah ka thugen nop tampi om ahih ciangin tua teng gen masa heng maw. Tua khit ciang kei nuntakna zong gen ngei khin ing in ah, ahi zongin ah lamdang ka sak mahmah leh kitaihsai ci ni maw, taihsai ci ciang kituak kha mate. In tua pen ka ngaihsutsut khat pen kei zong tun ka hi cih eu au hang. Ka moi deuh lai in ah Nu Lun Tawng a bang kingkeng zel khat ka hi nong vale. Nu Lun Tawng dan a maw, i mel khawng zong se lo sam lo hi lo dia maw. In ah zong i tha khawng zong na kipia pian ai tam. Ka sang uh khawng ah tan guk, tan 7 ka kah pan kipan a pen Pasian hehpihna tawh me khong maw, sang pan a sang pawi khong ah me ding khong kiteel den e. Hong kiteel den kum sim kha 6 ciang khat vei ta hi in ah, ka pa lo un om lo, ei ang ka pa in hong phal lo, hong phal lo zel ahih ciang a, high school ka kah tak ciang a, a pawi taktak ding ciang tua a lihcin tung pan paipaisak maw, sang pan a hong kiteel den ahih ciang paisak in ah, high school thum pan a mi nga ta hong kiteel in tua sung pa den, tua pan a nga, 30 om ahih ciang 15 sung pan a nga hong kiteel pa leuleu. Tua dan a Pasian in maipha hong pia ci ni. Ahi zong a, a hun taktak ding, ka kidem taktak ding ciang ka pa in hong phal lo e. Bangbang ahi zong in ah, ei pen Pasian thu um mate, mi tampi takte mai-ah, no numeite na neih uh mate, na nung uh, na mai uh, na hoihna uh mate, tua bang khong kilahlah kul lo hi, bang a le, mite muh nading, tua khit ciangin ah na lungsim uh Pasian thu um na hih man un ah kikep ding hoih hi hong ci in ah, ka sanggamte ciang a, ka sa lam ahi zong mate a tuamtuam a amau Pasian in thupha pia ci ni maw. In kei pen a tua lam a ka sang siapipa ahi zong in ah, ka siapinute ahi zong hong sam den in ah tua dan a pawi khempeuh ka pa lo om lo phial. In ah a Kawl pawi khong na leng a pa kha in ah, a hiang in ah a Pasian biakna hong paisak kei un cih dan a kingen cih bang. Pasian in maipha hong pia ngiat Kawlte hizah lakah, Kawlte lakah a om hi napi ung in ah, maipha ngah, tua zong ka gen ciang khat veivei ciang a kiphasak tawh kibang napi hang in ah. Ei hang Pasian in hih dan a bangci ding hia, genkhiat ding hong deih ahi tam. A tungah pen ka gen nop tam kisa maw, at zihziah siapa kiangah zong gen e, hih teng hi ven ka at dal nga dim. Ahi hang a, zani ciang ka thugen ding khempeuh kilaih, lamdang dan. Tua teng kilaih ciang mai khat lian bek hi ziau. In lamdang lua maw, i ngaihsutna le mihingte geelna a tuam hi a, mate hong tangtungsak Pasian ahihna pen a lamdang taka hong kilang in, hih teng pen zan nai 1 le lang pawl tak ciang a, a lamging bang a awt uang kiphong hi in ah, khat khit ciang khat hong suak in, lungdam kohna ding mate, tua dan a lungdam kohna na gen ding hi cih khat hong suak e. In tua hang a i teng ban gen hing ci. Tua pan a, den a ka cih dan mah a, Kawlpau khong kisiam zalzal khol nai lo e maw. In ah tua hun tak ciang in ah, biakinn ah siapan thei ding, no a dang tam kuaman theihpih lo ding in ah, Chindwin Tatana ne ci in ah, tua lai a pen pawlpi lian hi lo maw, Tatana ahih ciang a, mission sepna dan suak ve tua teng pan a, video bang a na kizaih ngei hi ngei maw, Mentami bang a na sem kei. Ka hi cih bang lo maw. Mentami bang a na sem kei hi ing cih maw. In ah tua Lai Siangtho pen bang hiam cih leh, i pawlpi thubulphuh i Lai Siangtho ahi ve. A lamdang dan maw. Tua pen a vekpi a hi in ah, Mate lian 28, a neu 16 pan 20 a vekpi ci, tua paih bup maw, tua bup hi in ah, tua teng sung teng pen, tua a tamzaw in zong thei kha ni in ah, na sei un sa kha ko le ci ni Sia Zaw Win maw. Tua hi Kawlte lakah Tatana pi ua sem den mate Sia Zaw Win. Tua pa in ah hong sap hi in ah. Tua pen kizaih kei, hua yi u cih khong, Tatana ne khong va pai in ah, tapidaw nuntak i cih pen bang hiam ci a, ka nuntakna ngiat tawh lak suak ve, tayuh song, Lai Siangtho zong sim, sorry, Lai Siangtho zong sim, tua khit ciang a innkuan khat hi in ah, tua pen kei bek a tangsuah dan hi in ah, tua sung pan a ka nu le ka pate ken Pasian thu gen kik, kei Lai Siangtho simna hang a, mate nu le pate kikhel cih khat hi in ah, zong tamtel nawn keng, tan 6 ka hiam, tan 7 ka hiam hing, in a nungak no maw. Tua bang dan a Pasian in ah a lamdangpi taka hong zat ci ding ka hiam maw. Kei hihna hi lo mate, i sungah Pasian Kha Siangtho hong teng ahihna le ei ki-ap sese hi lo napi in ah Pasian in a hun khat ciang hong hei lengleng. Mate Pasian in ama hun sak khat ciangin ah hong hei lengleng ahihna pen kei nuntakna sungah, tua danin ah kipiakkhiatna ahi zongin, sepnopna ahi zongin, i lungsim takpi tawh mate, mite mai-ah kiphatsakna pa lo ding maw, kiletsakna pa lo ding, i lungsim takpi tawh i sep ahih nak leh mi khempeuh ngaihsutna banga khat le khat i ngaihsutna kibang lo ahih cianga, khat a dinga hoih mahmah napi in khat a dinga nasia thei mate, kitelkhial thei. Tua dan na leng donga tuate pawl pen nuntakna tawh lak ding cih dana hong hilh in ah, kampau dan cih khawng mate, tua khit ciang nu le pate tawh kizop dan cih khawng hilh in, tua teng pen a tayo sawng kei ka hi nong ve maw. Hi in ah, tua panin ah ka gen nop, kei thu pen siapa sang Sia Cincin in tel zaw ding hi leuleu ahi ve. Bang hang hiam cih leh siapa in bel phone khawng pan ahih kei leh phone zong tam nai lo ci ni maw. In Sia Cincin bang hi leh amah, kei khangno makai siapa, amah pen tan 4, tan 5 nai dia Sia Cincin. Tan kua hi ta maw. In ah Sia Cincin pen khangno zong kihel nai lo hi lai ve, kei khangno makai siapa. Amah, a U Khaite ciang khangno sung kihel pian ta uh maw. In ah tua lai khawng ka cihnopna, ko a u tawh teng ka hih zenzen uh hang Sia Cincinte, Pa Khaite mate, tua ten kei dan, kei ka kipiakkhiat dan, kei nuntakna tua hong tel zaw ding uh hi ci ka gen nopna hi. Kei hoih ing hi lo zaw in ah, mihing khempeuh mate i sepna khat peuhpeuh pen i gen tak ciang a val a ka gen leh bel hoih het lo ding ahi ve maw. Ka hih zah ka gen lohna leng zong khat veivei ciang a kiphasak tawh kibang e. Tua khat zong gen nuam hang ei maw. In ah khangno sung khawngah kihel tak ciangin ah nunga khangnote i a gen uh mate nih le thum i a gen ka zak dan mah. Khangno makai cih khawng, khangno sungah kihel cih khawng, pawlkhat in zong ei nasep khawng phawk kha het lo mate, lungdam zong hong kiko se lo. In ah zong kuaman zong hong awlmawh het lo. Dena cih dan mah, Tangmangpu cih dan mah, nin kiak khawng hi zong, kuang sawp khawng ahi zong, mi sep nop loh teng, i sepsep teng mah. Kei bang tun nunga Zangkong ka va ciah uh ciang, khangnoten kuaman hong thei lo e. Nupi papiten it cih tak hong it, siapa ban lamdang sa e. Ka nu gual, ka pi gual teng viven hong it. Bang hang hiam cih leh, hua hun lai-a khangno sungah Pasian a dingah i kipiakkhiatna i gen kul lo maw. I nuntakna tawh bangci sep, i nuntakna tawh bangci lah, tua pen a thupina, i kipiakkhiatna. Kei bang kipiakkhiatna sung bang gen nuam lai ka hiam cih leh, kei bang pen tua banga ka kipiakkhiat theih nadinga ka sangkah computer, England te a computer college a kah kai ve maw. Tua pen ka pa ngiat in ah na sang khawl inla, khangno nasepna sungah sem in hong ci e. Kei khasia lua e maw, tungah ka khawl ding haksa sa mahmah e. Tua lai-a pen Sia Cincin in thei in cin teng zizi ah KMD te ah maw, England te tawh kizom hi in ah, kah kei, dollar tawh kikah hi lai. Tua khempeuh hong khawlsak e, hong khawlsak in ah, tua sangin ah Pasian nasep pen manpha zaw hi. Mite in ah hong teel hi loin Pasian in hong phal ahi, mite in hong teel hi. Ahi zongin Pasian in phalna hong pia kei leh, nang hih pen sem lo, sem thei lo ding na hih manin ah, na sang khawl inla, Pasian nasepna kihel in ci. Tua dan a ka kihel khak mana, nu le pa thu ka manna khatna, haksa sa pipi a thumang, thumang mahmah ing hi tuan lo ahi maw. Haksa i sak pipi mah thu i man pen a gah khat khit ciang khat mate, tua zawh tun kum 30 bang, kum 20 val bang hi ta. Tua tak cianga ken tua ciang damdam a mate, tua lai-a mate, tampi hi lo napi in i kipiakkhiatna haksa sa pipi a i sepkhiatna, haksa sa pipi a mate, pilna i sinna khat nusia a, Pasian a ding i sepna mi in hong theihpih loh hang, hong thei gige khat in na ciamteh teh e mate. In ah tua thupha pen khat khit ciang khat kisang ahihna, tua khat gen nuam ing. Lungdam kohna le kipiakkhiatna i manphatna, tua tomcik khat ka cin in ah a gen nuam hi ing ci. Tua ciangin ah US ka tun tak uh ciangin ah 2004 ci leng maw, tua lai-a a suak pan tampi tak om hi in ah, nunga khangnote tawh ka kiciam uh leh. In ah 25 ni gen ngei khin ing in ah, ka nu, ka nih vua, ka lawmnu khat tawh Khalkhate hi in ah, ko, ka Pa Khai tawh maw, Zobawipa tawh, tua khit ciang siapa naupa tawh, ko pen lungdam bawl sim dinga Fort Wayne pai in ah, ka ciah lam uh ciangah snow pen pi khat phial phai ve. Tua ka kileh, Christmas bawl nuam taka zo khin, Sia Abraham nung kum 10 hiam khat ang nusia maw, Sia Abraham te kiangah hi in ah. Tua pana ka ciah uh ciang ua motor accident in ah, tua pen lamdang ka sak mahmahna khat hi, Mikangte a thupit dan maw. In bangzah cianga hong don uh hiam cih leh, snow sah lua ciang motor pai vet lua ve. Tua nupa khat pen ui nei in ah, a ui uh pen a nungah koih in ah, amau tegel a tu hi in. Kei le ka lawmnu hong tusak lian e, a motor buk sung vua, amau khua dam ling kei liang a, a puang ngak e, emergency motor hong tun dong maw. Motor la kikaito thei nai lo e cianga. Tua pen, tuate nupa'n tuilum hong pia uh cih khawng, a motor sungah hong tusak uh. Siapa bang a tut nang om lo hi cianga, U Khup teng tun tak cianga amau ka nung vong pai uh ei cianga, tua sunga siapa tu ci bang kei le ka lawmnu pen tua amau mawtaw sung tusak ina, nek theih ding khawng hong pia uh. A kithei ngei hi lo, a kimu ngei hi lo mate, a lamdan dan. Itna tua banga hong nei uh. Amau khuasik thuaka pua om e. Nai khat zong kimu ngei hi lo hi ve hang mate, kipiakkhiatna, thupitna ka cinopna hi maw. I kitheih ngei peuhmah ahi zenzen lo hangina, ei mi gam mi lei a tung mate, ei zong ahi thei lua hi ve maw. I nuntakna sung i sep theih luatnate ahihna. Tun kei bang pen, tua pan kipana ka lungsim sung bang om hiam cileh, khutdon ngen ka muh nak leh pek khat, ai kei leh pek nga pe hamtang ding. Tua pen kei ngaihsutna maw. In tua pan kipana khutdon ngen ka muh nak leh neih man neih loh man hi lo. Amau bang hang khutdon ngen piang. Tun gen le hang, stock khawng zong hi thei maw. Tampi tak lanbi a tun nau pen. Tua khit cianga insurance zuakte maw, life insurance zuakte zong hi thei maw. Bang hang hiam cileh tua kong gen nopna pen nung deuh ina, nung deuh hi kei, tuma kum thum lai khawng ina, Robert a kici khat pa, tua pa pen ama million na suak khin sai ve. Ahi hanga aman hi life insurance te a zuakna pana bem, homeless phial tung. Ahi hanga Pasian hehpihna tawh amah pen hi lamah kha ngaih cianga kum sagih kum giat a phak khawnga US tung ngaih cianga, tua pen ahi lamte tawh lawm le gual na hau aih cianga tua teng tawh a, banga le amah le amah nuntak kik theih nadinga maw, na khawng sem kik. Mihau mahmah hi khin ai ve maw, million na suak khinsa. Tua pen bem hi lo lai, minus hi suk lai. Tua nuntakna pana a kipan kik khin tun pen ama zong ahi ciang khat tung kik ta, ama kura ina, teci a pan ci mai ni, a gen ci ni maw, a gen khiat khat. Tua khat ong gen pak nuam ing. Ina bang hanga US te haksa uh a mate, Mikangte haksa uh a i zong a thadah man zong nam thei ve mate, a cimawh nu le pa i pattahna sung pan na na khang lo kha a mate, Pasian na thei lo a lam a pial kha zong hi thei. In ahi zong ina tuate ka muh tak ciang ina ei pen gambela a pai mate, i ci i sa i ngiat en le hang pen ei pen i gam limlimah mi simmawh, mi nenniam bangzah ka pana ka neu lai thuhilh khat pen bang om hiam cileh tua hong hawmsawn nuam mahmah ing. Kawlte sangin a zah 10 bang na pil zawk kei uh leh, amau sang a zah 10 bang peuhmah na khuak uh, na mit uh, na khut na khe uh mate, lian zaw ding, manlang zaw ding. Amau sangin na ta zawk limlim kei uh leh pen amau pha ngei lo ding. Amau sang na ta zawk uh leh bek amau tawh kikimang mu pan hi ci-in ka pan thuhilh den e. Tua hi cianga mi tawh na kikhol uh leh lungsim sia nei lo ding. Tua khit ciangin amau sang, mi nampite sang na ta zawk nading un hanciam ngiat ding ci-in tua pen hong thuhilh ngiat ahih manin khangnote tamzaw in i lak theih leh ei mi gam mi lei a om i hih manin kinenniam kei ding, i lungsim neusak gawp ding hi lo zaw in mate, i lungsim neusak ding hi lo in i lungsim i letsak kawm mah in mite simmawh lo ding. Mi gam a om i hih ciang amaute en bangci huh theih ding, ei hangin bang noptuamna pia thei ding. En mi namdangte, mi hi, Mikangte hi zong, mi vomte hi zong, mi vomte bangci le hang ei sang a khang tampi taka amau pen US a mun a na lak khin uh. Ei pen zan mah mi mate, khang khatna hi pan lai, khang nihna zong hi nai lo. Tua hi tak cianga tampi tak hanciam a i kipiakkhiat ding i lawm i gualte Pasian phawk lo. Tun nung in tampi in mu kha ni, Sia T L Mungbawi interview pa na thei kha uh hia, nai thum bang interview mate, tua bang thupi mahmah maw, a zi in a pasal hanga Pasian mu. Amau pen broken family ci-in amah pen single mom tawh om maw, a nu bek tawh om hi-in. Tua pen mite ki-itna, khat le khat ki-itna cih leh Pasian hong itna cih pen ka pasal tawh ka kiten ciangin Pasian hong itna le mite hih bang na ki-itna uh thei kha ka hih manin kei a dingin leitung pen manpha mahmah hi ci-in gen e maw. Tua pen tha na ngah mahmah ing maw ken zong. In tua khit ciangin ahih theih nak leh, denai cih dan mah, Mikang i lawmte zong a lungsim a sia hi leh zong Pasian thu i genpih theih zah genpih ding, tua pen i kipiakkhiatna nam khat mah hi ci-in zong gen nuam hang. Tua ciangin khat lai-ah Khalkhate hih tengah Tangkap Mungte, Palian Golian ten zong thei un ci-in nidangin 161 a mate dekte khong ahi zong, Khalkhate khong ahi zong a om lai uh pen a ko zong a hau hi tuan lo. Kei bang nai khat, kha khat bup ka khasum 1600 zong pha lo lai ve tua lai-a. Tax hong kidok khin leh 1200 khawng bek ahi ve ka khasum pen. In tua lai-a ko sung pan khasum tam pen kua hiam cih leh, tengah Tangkap Mung ahi ve. Amah pen an sai a sem mawtaw hoih pen tuang hi lian. Ko dang khempeuh pen amah za mawtaw nei lei ngam om lo mate. Ina palian bang pen sep bing tawh snow lak a pai den hi mai. Ina ko pen haksa mahmah ka kigen khiat lo uh hanga amau la ko nei ding ong um khinkhian. Ko la siapa tawh tau hialhial. A hiang kigen khe lo e. Bang hang gen khe lo? I naute bang hi ven. En i haksatna khempeuh gen khe leng amau a lungsim thanem ding. Mate, tua khit ciang a nu a pa a sanggamte uh a huh a panpih piakkhiatna tawh mate, lungsim tha tawh sum tha tawh a ente uh ken gen thei den. Kap Mung, Go Lian, Kim Thang, Cin Pu pen a u pen vive, hin inn lam en vive uh hinah ei haksatna va genin tua kisam hang ei, ong leitawi vo va ci lailai le hang. A lai i siapate nasia kei sam ei. Hi ciang lawmlawm mate, ong ci lo ding kici thei lo maw. Tua hi ciang haksa mahmah napi ungin ip taitai zel e maw, cil lum tawh valh suk zel khat veivei ciang kitawng dekdek maw, kigau simsim pian maw, cih khang zong om. In gas man ding ka neih loh hun uh zong a om luai ve. In tu khawnga ten gas man nei lo cin gen leng bel um lo ding nai ve va maw. In tua dan khawnga kihaksa mahmah hinah tua lai khawnga pen Khalkhate khawng, Kayinte khawng, Yakhainte khawng mate va huh kei in a ko teng zong ahi thilthel hi ve ung aw. Pasian inah tua dana mite tung itna mate ka vekpi vua a nuamsa kei zong hi tuan lo. Ko teng mah mawtaw khat a ta lo, a ta lo teng set beng teng pai hi lai. Home cell khang va bawlpih ka ngaihsut ciang bel ka tun ka ngaihsut kik ciang hai vai tak hang ei mate lengleng a ci. Cih khawng ngaihsun kik kik ing maw. Tua ciangah pek khat zong leplawhna hi lo. Nitak hileh nai 4 sat peuh le ka nasepna pan ciah inah. Siapa zong a nasepna pana tua pai in a dekte hi e, Yakhainte hi e, hi lo. Zi pai ding teng va zawn, va paipih kei. Kuama piak lo antang ha sathau tawi khat zong kipia hi kei ve aw. Nuam kisa lel hi lai ve aw, lamdan dan maw. In tua pen lungdam a, sia ka rawt ci zu ve no a cih bek na leng pen i lungdam mai e. Tua cianga en pen Pasian nasepna tuan ngiat i cianga nuamsa. In tua mahmah zong tua hun lai ka hi ci ngaihsut kik ciang hai vai mahmah napi in ahi zongin a nuamsa mahmah ing cih phawk kik kik ing maw. Mi i tam ciang bel tua dante pawl om nawn lo e. In cih khawng ka phawk teng gen gawp hi nge. In khangnote a ding mate mi i huh ding, i neih loh pipi sung mah pan i huh ding cih a gen nuam lua hi ngei maw. Tua khit ciangin ah khangnoten pen bang pawlpi a ding ahi zong, mite a ding ahi zongin ah bang kipia thei hiam cih leh dena tangmang pun gen khin i thatang, i hun, hun pen manpha mahmah hi. Tua sung mah in ah Pasian nasepna biakinn hahna ah ahi kei leh vai khat peuhpeuh ah, pawlpi vai khat peuhpeuh ah mate, hihna khempeuh ah i pawlpi mawtawte hahna bek na lengah hun i piak kul, i thatang i piak kul. Mate sum le pai hi masa lo, khangnote a ding pen i thahatna, khangno sung i thahatna pen bang hiam cih leh sum le pai pen i nu i paten zong hi lel. Ei sum le pai tawh, US a sum le pai tawh buai luat nang om lo, tate a ding pan, khangnote a ding panin ah. In nek le dawn ci leng la kumpite nong pia mate. Nik le puan hi leh i nute kiang i kisap le kingen. Tua ciangin ah inn lam dan a bus ka sap kibei. Mate, i nai lap kei kha ni ci om peuhmah lo hi cianga khat zawn le hang biakinn a vai nei hi leh kipai thei. Tua pen na thatang uh a manphat dan. Pasian a ding na kipiakkhiatna uh, na kipiakkhiatna zahzah uh Pasian in lungduaina hong pia ding hi ei. Maipha hong pia ding hi lai. Thupha hong pia ding, pilna hong pia ding. Leitung hauhna, nopna, minthanna na leng ngah ding hi lai. Bang hanga mite nong thei, tua hun lai-a, tua na khangno lai vua, na kipiakna uh, na sepkhiatna uh, na thatangte uh tu zawh kum 10, kum 20 tak ciangin ah mite in Allah hi nu hi pa. Tua lai-a a tua ci nu ahi ve, a tua ci pa ahi ve, mi citak pa ahi ve, mi citak nu ahi ve, hong kici ding. Tua pen sum tawh lei thei lo hi ei guai. Mate Pasian bekin hong pia thei. Mi nong khakkhak ding ahi ve i thupha. Maw, mi nong khaktan thei. Na khat peuhpeuh le hong kikhak e maw. Kihaza thei. Bang hanga thupha sangte kihaza. Bang hanga thupha sangte thupha kikhaktan nuam. Ahi hang kikhaktan zo lo. Tunga pan ciamteh hi ven. Aina, i tunga pan na ciamteh den ahih manin ah, mihing lam pan ahih leh, hih nu leltak, hih pa leltak, hong kici kha ding ahi ve. Ahi hang, nang na khangno lai-in, mate Pasian a dingin ah, na hun bangzah pia a. Pasian a dingin ah, na lungsim takpi tawh bang na sem a. Mate, la i sakna zong hi ei. Thu i ngetna zong hi ei. Nasepna khempeuh ah music tuma kipan mate. Hih theihna khempeuh ah Pasian a dinga na hihna uh, sanga Pasian na nasepna uh, na thatang uh, na hun uh, a manphatna le tuate pen na nuntakna sung vuah mite nong mu kei e, ka nu ka pa nong mu kei e, tua khong kei hih sese kul kei, hih ni in mu kan phei ziau leng kingah. I cih lai teng bel Pasian thupha tawh i kigamlat ding lam phawk lianlian lehang sem lo kiom ngam lo. Mate na hoih sem hamtang ding. Tua khit ciangin ah mi khat khem ziau leng baih luai ve maw. A hiang tua i khem sangin, na khem ding sangin ah Pasian deihna bang hiam ci-in ah, na khat peuhpeuh thu um mi le Pasian Kha Siangtho deihna banga gamta taktak mite in ah na khat a sepkhialh ciang kisuanna nei. I lungsim sung kisuanna nei lo a kiphatsakna in mun hong lak lai le bel tua pen a piangthak taktak nai lo hi ding hi ve. I sang siamna guai a khauh lo kha hia. Kha Siangtho in mun hong la nai lo hi zaw ding hi maw. Kha kiphatsakna cih pen mi khempeuh tungah om. Kei in zong nei e. Mate, nang zong nei e. I vekpi a mi khempeuh in kiphatsakna nei. Ahi zongin ah tua i kiphatsaknate sangin ah Kha Siangtho in mun hong la zaw in, tua in ah i paukhiat ding i heh mahmahna khat na leng hong thuak zosak. Mate, hong nuammawhsak, gentehna in paukhial vat. Ala, ka lungnuam kei sam ei, i cih theih zong Pasian Kha Siangtho in ei hong ompih ahih mana, Kha Siangtho deihna banga nungta, mate, Pasian in i sungah hong nungta takpi, hong sem takpi ahih mana tua bang kisikna le kisuanna nei. Na khat semkhial kisuang thei kei le, i kisuan theih kei leh, mi tampi tak i nek theih loh khat sem a i kisuan theih kei leh tua pen thu um i hihna, i nuntakna in hong lak lo hong hi mawk ding hi. Tua ahih manin ah tua khat khangnote na mate i nuntakna sungah i cin ding. Pasian thupha sanna lampi a hoih mahmah ahihna, thatang hunte pen a manphat mahmahna tua khat a kihawmsawn hi ni. Tua khit ciangin ah ka pa kammal khat ci leuleu ni guai. Hih pen ciapteh huai ka sak mana kong gen hi na. Bang a le, mi gensiat khawng ka Facebook ah suaksak kai ve maw. Mi gensiat, mi hawmthawh khawng, hong kinak hawmthawh lua mate, hong kigensia lua. I zak tanga hong gensia na leng om thei. Aina, i tuak kha ngeina le i lawmte ngiat in zong gensia thei. Na tuak kha uh hiam? I naseppihte in zong gensia thei hi lai. Mate, hong gensia ziahziah. En la za kik gige. Amau la thei lo. A hiang en pen kivawh kei in lungkham kei. Tua dan tak ciangin ah bang i lungsim sung i hong gengente i maitangah i muh ciang nop het lo ai ve maw, kihopih zo het lo. Ahi hangin ah bang tawh tha ngah mahmah ka hiam cih leh, ka pa in ah bang sipling mah ci hang mate guai, hi dan a nen le hang sipling pen a cialcial a om ven maw, i lupnate zong, muiate zong mate a siplingte. Tuate pen deihtak nen leu cin ci. Mihing khat nuntakna tua tawh kibang hi ci. Mi nong nen niam semsem ding, mi nong gensia semsem ding, na hihna khempeuh hong ki-en cik ahih leh, hong kikhah tak ciang sangpi na tuntoh nading, Pasian thupha na san nading hi ci. Tua in ah kei bang ka nuntakna sungah maw, ka thanem mahmah hun tak ciang tua in tha hong pia maw. In tamvei ka genkhiat ngei het lo hi na, sipling tawh kibang nuntakna i hih theih ding maw. Mi hong gen ciang tuan pheupheu, tuan semsem zaw hi lai ve, sang dian toh banah a kal tamzaw, a hat zaw mate. I kalsuanna khempeuh ah sipling bangin nungta hi lehang, mi in hong gen ding, hong gensia ding, hong kinenniam ding, tua tak ciangin ei pen khauh semsem, khauh semsem, a sungah tha khauh semsem mate, tua tawh lengkhia semsem. Tua pen ka pa kammal hoih ka sak mahmah khat ahih manin ah tua zong genkhia nuam lai ing ci, gen nuam ing. Tua khit ciangin ah tawpna lam ah ci ni ei. Kum 18 a pha nai lo mate, i tate, i naute, nu le pate, hih tengah zong nu le pa tampi om hi ciangin ah, tuate in ah naute kum 18 a pha nai lote pen kamphen in zang kei ni cih hong thum ing. Bang hang hiam cih leh, tunai pen khangno tawh kisai pawlkhat ka leihla uh ciangin ah, ka leihla tak uh ciangin ah, siapan zong leihla in, teken zong leihla ing. Tua ka leihla tak ciangin ah bang om hiam cih leh, ei mi sungah tampi tak lungkiatna lut ta maw? Bang hang lungkiatna hong lut mawk hiam? Tua pen a thu a kikankan tak ciangin ah, nu le pate in ah amau haksatna khempeuh a tate tung gen. A tate tung a gen loh hanga appointment paipih. Aina, appointment pai, bang a le, nu in ama haksatna, pa in a haksatna, mate, a tate kamphen a zang ahih tak cianga, naupangte innocent cihna, amau i sianthona, lungsim khangno lungsim, Kawlte pau le phiusin taw mate seihna lo, tua pen a sat zan hi hang ci hi. Naupangte kum 18 nuaisiah pen a lungsim uh Kawlte pau leuleu leng a tisauh lai maw, 18 nuaisiah pen naupang ahih manin ah a lungsim uh pen a taw a khet theih nadingin ah, a kip theih, a zung kip nading un ah Pasian thu ahi zong, thu hoih thu manpha ahi zong muammuam ding bek hi in ah, tua banga kamphen a i zat tak ciangin ah nu le pate in ahi zong ei kiangah bang hileh themkhat sangkahte pen kamphen a kizang pahpah mate, tua i zat pahpah khak het loh ding. Nu le pate sung pan a pau thei zaw deuh, ahih kei leh i ute ahi zong, siate ahi zong mate, tun siate bang a om ahi zong, ahih kei leh kum 18 cing khinsate cih bang tua dan i zat ding bek hi ci-in ah kigen nuam hang. Ken kong gen ciangin ah, nu e, nang kua kamphen zang na hia cih khong kici kha thei maitak maw. Ka cihnopna kihuh zo den kei mah hang. Ahi zongin ah naupangte kamphen a sang khong ahi zong, tua khit ciangin ah appointment khong ahi zong i paipih ziauziau pen a lungsim sung vuah khamuanna a tamzaw kiam hi ci. Amau i muh nading maw, a kalsuan nading uh a tamzaw kiam in ah a lungsim confidence a neihna uh tampi tak kiamsak hi ci. Nu le paten tate pen kamphen a zat loh ding, kum 18 nuaisiah zat loh ding, tua pen hih sung mun panin ah ong thum ing e, guai, ong thum ing ci ni maw. In ah tate i lungsim, tate i ngaihsutna a picin theih nadingin ah thu hoih thu manpha le Pasian thu bek genpih ding hang a, kamphenna, appointment paina, a diakdiak bang appointment paina khong a mate, nute damlohna khong, pate damlohna khong, tua khit ciangin ah vai khat peuhpeuh interview khong mate a om tak ciangin ah, ci mai nin la, hih pan gen mai nin la, food stamp appointment khong zong khat veivei ciang naupangte kizang kihosak ziauziau e maw. Tua dante pawl zong nak kidop huai mahmah hi ci maw. A lungsim sungah naupangten pen ka nu ka pate un ah ong nuntakpih zo hi, cia khamuanna a neih ding khempeuh uh pen nu le pate ong muang nawn lo. Bang hang muang nawn lo? Ka nu le ka pate hih kumpi huhna nene mate, hih kumpi huhna bek lamen a a nungta uh hiam ci-in ah a lungsim uh khamuanna a neih ding zah un ah nei lo. Tua khit ciang i phawkpih khak het loh, mi bah sayate na hih zenzen loh hangin ah sangah i tate pen mi mai-ah na maineu mahmah khin uh hi. Bang hang hiam cih leh i vun kibang lo mate, i ngaihsutna kibang lo, a IQ ngiat uh kikim lo. Tua hi tak ciangah mi simmawhna, mi nenniamna pen i gen loh hang tampi thuak khin lua. Tua hi ciang nu le pate na ei haksatna, ei food stamp vai mate, ei Medicaid vaite i tate theisak sese loin a lem lampi om nak leh ong huh thei dingte mate, kum 18 sang a tamzawte, tuate kiangah huhna ngen zaw in ah kalsuan zaw lehang i tate i lungsim sianthona pen susia kei ni cih ong thum nuam le ong pulak nuam ing ci ong gen nuam ing. In ah phot zawzen, tua teng gen in ah tun Lai Siangtho sim ding hi pan. Nung nipi a siapa i Lai Siangtho simna mah hi in ah, zing ciang zong Sunday school ten ah a sim ding pen mah uh hi ci maw. Luka a lian 6 a neu 38na, midangte tungah pia un. Dena i gen teng mate, piak ding, huh ding hi ngiat ei guai, i thatang pia ding mate, i hun pia ding, tua banah i piakkhiat ngiat ding. Tua khit ciangin ah tua hileh Pasian in note tungah zong hong pia ding hi ci. Pasian in hong piak ding pen en khat veivei ciang kingak lah. A hiang Pasian in hong nak piak lua. Mi i huh le maw, i huhte tung pan kingah lo mate. A hiang kei bang tua sungah khat gen pak nuam lai ing ei, nai kua bang sat kei ta. Ka nasepna uh, siapa tawh ka sepna uh, hih pan hih pa mah sia, i teng a tang Kap Mung in zong sem ngei in ah, Raisin Rack a ka pu te un ah huh cih tang hong huh uh, bangzah tang huh hiam cih leh ka nu hi ta leh, ka teekte hi ta leh hong paina khempeuh hong sik. Bek tham lo in ah inn ka lak tak uh ciangin ah inn nuai ka bawl nang uh sum kinei lo ahih ciangin ah ka pu un ah a mite hong semsak, ko nai tha bek pia. Tua zah ta bang hangah tua bangah hong it thei hiam cih leh i lungsim siangtho hong sa. Tua ciangin ah siapa hong pai nak leh nupi le naupang hong paipih den in ah, sun a nasep hong huh ciangin ah mawtaw dimdim a hong paipih in ah, tua naupang teng pen hong ngak in ah, tun pen Tulsa khawng mun dang khawng a om ta ci ni maw. In ah tua pen ka nasepna mai-a an nekna min tua tengah tu lingleng uh in ah, siapa in tua kal ah an khawng huansak, nin khawng buaksak samsam cih dan. Tua dan a hong huh zel pen ka boss te hong mu e. Tua ciangin ni khat tak ciang dong, no nupa bang hiam na sep uh? Bang hangin ah no nupa hi napi uh cin, naupang le nupi khawng tawh mawtaw dimdim a mi ten den na hi uh hiam ci e. Lamdang sa mahmah e. Na nupa kikal ua tua bang pen buai lo na hi uh hiam a ci ai ve mau muhna. Amau dan hi leh ko ta nei nai lo mawk kai ciang vaw. Ahi thei lo ding thu. Mate, in tua pen gen in a siapa tawh. Hih pen ko pek khat zong la lo. Ka hih theihna zah vua huh ngiat. Ko nasep tuak sem. Tua kikal sunah ka lawmpan tua banga mate, Pasian a ding, Pasian nasepna a ngaihsun ngiat a. Ka mipihte uh siam pen hi lo, huh zo den ung hi lo. Ka hih theihna zahzah uh tawh ka panpihna uh hi cin tua dana ka gen uh ciang, i cihtak a hong it uh hi lel. Ka cihnopna, mi i huhte tung pan pek khat zong kingah kei khan ci ei. I ngah phial zongin ah tua tawh bei ding ai ve na. Amah hong thuk kik leh Pasian in hong piak ding om lo ding hi ven. Ahi na le, tua hi cianga, tua dana i sep teng pen a gas nidanga ciammuih citaka kigen mate. Siapa mawtaw tui a kithun hi lopi a cih dana maw. Tua dana khat veivei tak ciang i gas man na ding na leng haksa nupa khong kingau gugu thei maw, kitawng thei zel. Tua zong pen mi i vei luat man hi na, mi innkuan khat, ei inn pate bek in ah innkuan khat in ah i innkuan vai khempeuh kizo lo. Siapa bek in koici banga pawlpi mi khempeuh vai hong sik zo ding. Mate, bang khuak in zo ding. Ahi na, ei innkuan khat bek a ding na leng haksa i hih leh. Siapan pawlpi mi khempeuh in tun i siate thum le li tawh baih tuan lo e maw. Mi Pasian hehpihna tawh 300 val pha ta. Tua khuak pen kigen siasia, kigen siasia. Mate, gen, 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 gen. Nuam kisa lua. Gen siat ding lampang ahih leh bel kei a kipan a dang kinal lua. Ahi hang, hong kigen dina i cih dan ma sipling dana mate. Hong kinen semsem leh i tuan nading, i thupha ding pen i sepnate tung pan kingah lo in ah, i vawhna mun pan en ki-at lo in ah, Pasian in a mun dang pan thupha hong pia ahihna, i piakkhiat luat ding ahihnate a gen nuam lua hi ing cih maw. Bang hang hiam cih leh midangte in na piakna uh tawh kizui in a henen a tahtah a dimlet in Pasian in note tungah hong pia ding hi a ci hi ci. A henhen a tahtah thupha i san ciang kidal thei lo. In tua mahmah tha ka ngahna hi maw. Khangnote in na nuntakna sung vuah mite nawlkhinna, mite gensiatna, mate, mite pampaihna na thuak hun om mante, na lungsim neu hun om mante, na dam loh hun ciang om mante, ahi hang tuate mitsuan lo zaw in ah Pasian deihna bangin ah mite na huh theih nading na thatang na hunte pia inla, semkhia inla, sin inla, hanciam lecin Pasian thuphate a henhen a tahtah cih mah bangin ah i nuntakna sungah hong kikhaktan zo lo thupha, i nung pan hong kikhak ding, i pang pan hong kikhak ding, i mai pan hong kikhak ding. Ahi hang hong pia ding i Pa pen tunglam pan ahih cianga tunglam pan hong khiat veve ding. Tua ahihna mate, kei nuntakna ngiat ah zong tua in ah tha hong pia zel ahihna pen hong gen nuam ing ei. Tuni pen tua teng ci ning la la. In ah ka gen teng zong na san thei om leh lah, na nuntakna sung vuah khangnote hi zong, nupi papite hi zong in ah hong na zuihsak un la. Tua ciangin ah dena cih mah bang kum 18 nuaisiah peuhmah kamphen in hong zatsak nawn kei un la. Mate, a pa kamphen thei a dangte zong zaw ni cih hong thum nuam ing. Tua ciangin ah ka than ngah mahmah khat hi in ah, la pen Pa Lian Go Lian huhna ka nget hi in ah, aman hong makaihsak leh hi in ah, VC Mang la denin zong mate kong lut phet un kihong kei in ah, hoihsa mahmah ing. Hih in ah, tuni a i gen teng tawh zong kisai khin lo napi in ah, ahi zongin ah, simlei tual mim bang ka pian lim, sap min mel zong nei lo, tup zong nei lo, Sianmang melma in, hih hang Topa thupha tawh nau bangin ka sen lian, ka tunnu itna, Sianmang itna phawk thei ing a cih pen hoih mahmah mate, a vek piang simsuk lang zong tam dendan in ah, a mal ngiat tawh sakawm hiathiat lehang, i nuntakna sungah Pasian Kha Siangtho in mun hong lak khin takpi mite a lamdang in ah Topa in ah hong lawng ngiat hen la. Tua khit ciangin ah mate tawpna maw, thu ngen khawm ngeingai, ki-ap khawm ngeingai leng ut ing. Bang hang hiam cih leh hih sungah i sih hun ding kithei lo mate. Bang hun ciang si ding, tun kiho siausiau i ve maw. Dam kei, kiho kei. Ahi hang den mah ciang bang ci ding i kitheih lohpi mate. I nupa kikal khawng, i tate tawh kikal khawng, i hehna pen themkhat hi napi in pau khia lehang a bei ding tawh kibang bei peuhmah lo mate, i hehna hoh so zaw lai thei. Tuate sangin ah Pasian itna tawh kalsuan hi lehang. Hih tengah hoih ka sak phadiak khat sim veve ning in la. Khatvei ni ciang Ka lei nunna mualah hong liamsan dinga, hankhuk sungah sambang zal hun ciang, khamuangsa le lungmuangsa in Topa aw, na khalim sungah laktoh ni ciang Topa aw hong mangngilh ken ci. I nuntakna sungah ci phapha le hang, mate, i sih hun tak cianginah Pasian in laktoh ni tak ciang hong lak ding i ut i lunggulh mah banginah, i nuntakna ngiat ah zong mi a man nei nuntakna tawh nungta le hang khamuan lohna hong om lo, mate. Mite a ding semkhia le hang i khamuan lohna hong om lo ahihna, mite huh inah, piakhia inah, kipiakhia in i thatang i neihsa i hunte piakhia hi le hang, hihte khempeuh pen lam et-etna hi nawn lo inah a sang ngiat ding i hihna tua khat pen ka lungsim sungah thakin phawk zaw ka hih maninah, hih teng tawh kihanthawn le tha ngah mahmah hi zaw ing cih mah, tua teng kei tha ngahna teng hawm sawn hi ing cih gen nuam ing ei. Palian in hehpihna tawh lang makaihsak nadinginah Jesu min tawh sam hang ei. Palian ci kha ing inah, Upa Go Lian hi ta ei guai, sorry peuhmah ei. Khai le i vekpi na ding to ni na, hih lai na Sia Nung tungtawng inah, kei mimal ahi zong inah, innkuan mimal ahi zong inah, hong hopih hi ci inah i lak tek ding inah Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. I vekpi na ki-ap khawm inah Topa min phat khawm ding hi hang. Sim leitual mim bang ka pianci, sakmin mel zong nei loin, tun zong thei lo sianmang melma in. Hih hang Topa thupha tawh aw nau bangin ka seilian a, tunu in na sianmang itna phawk thei ing. An bang hong it tung sianmang le, mu bang ka ngaih tu le suak, sianmang itna lam bang pak thei ding. Nau bangin hong panta in aw, biakinn ah hong khat den a, tehpih om lo sianmang aw, na min phat in. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kepna ding, Topa aw, nang a ding kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piak nang, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Bangci bangin, bangci bangin thei lai ding maw? Bangci bang thei lai ding maw? Gensiam hi leng vanmite bangin, sa siam thei leng Zion la in, Topa aw hong phat nuam ing. Ka Pa lai ni na min hong pahtawisak aw. Khatvei ni ciang, khatvei ni ciang ka lei nunna mual ah hong liamsan ding a, hankhuk sungah sam bang zal hun ciang, lungmuansa le khamuangsa in, Topa aw, na khalim sung lapto ni ciang, Topa aw, hong mangngilh ken. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kepna ding, Topa aw, nang a ding kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piak nang, ka innkuan ciang ka lei nunna gual a hong liamsan ding a, hankhuk sungah sam bang zal hun ciang, khamuangsa le lungmuangsa in Topa aw, lapto ni ciang Topa aw hong mangngilh ken. Amen. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kepna ding, Topa aw nang a ding kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah a nong piak nang, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kepna ding, Topa aw nang a ding kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piak nang, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Ka innkuanpihte, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Ka innkuanpihte in, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Amen. Nungta Pasian, tuni takin khangno min tawh biakpiakna a masa pen nuam tak nong nei theisak a ka lung uh dam hi. Phatna biakpiakna hun keuhna khempeuh ah Topa, nangma min tawh thu hoih la hoih ka sak khak uh, ka gen khak uh, lungdam kohna teci panna ahi zongin ah, piakkhiatna tawh ahi zongin, na kammal pulakna tawh ahi zongin, Topa Pasian, ka hihna khempeuh nangma mai-ah kong kiluina khempeuh nangma minthanna hisak ta in. Amen. Na pawlpi kiphungvuhna hisak ta in. Amen. Topa Pasian, Sia Nui Ing pulakna om mah bangin ah, khangnote cihnuai thu ahi zongin, nu le pate cihnuai thu ahi zongin, Pa Pasian, ka zat theih pah ding uh thu hoih, thu manpha khat le nih ciat nuntakpih zo in, ka hihna khempeuh ah Khazih nangma minthanna ahi ngiat dingin a thu kong ngen uh hi. Amen. Pa, nuam ngei tu nong piaksa inn lum lo lum zuan kik ding hi ung. Ka pai lam uh mah bang ka ciah lam uh ciang zong lamnung lamvai khempeuh ah bitakin kem in ah, zing ciangin Topa aw, na thawhkik ni zing hun, sun hun, nitak hun, biakpiakna le vai tomtom za khempeuh, Sunday school hunte ahi zong, nangma nong ompihna nong ngahsak ngiat nading ahi zongin ah, pawlpi sungah dam lote na tuzan mahmah dam siangthona ngah nading thu kong ngen uh hi. Amen, amen. Aw Pa Pasian, biakinn pai ding a lawm zo nai lote zong, Pa Pasian, 2022 kum thak ah lawpna thak tawh, lungsim thak tawh na biakbuk hong zuan ngiat dingin a thu kong ngetsak uh hi. Amen. Nang ompihnate lam thu ko kawm Jesu min kha bek suangin ah kong ki-ap uh hi sangin Pa Pasian aw. Amen. Amen. Amen.